Pamiarsa, Bawaslu resmi nglantik 27 diri Panwascam sawewengkon Kabupaten Buleleng. Wenten selaé diri Panwascam sané sampun madué amongan ring pemilu warsa 2024. Raris kalih diri kakantenang pendatang baru, inggihan soang-soang ring Kecamatan Buleleng miwah Kecamatan Kubutambahan. Gede Sutrawan, pengampu Divisi Hukum dan Penyelesaian Sengketa Bawaslu Bali ngwedarang, mangda Panwascam rajeg nincapang kawagedan angga ring tengahing uger-uger sané mabinayan ring pamargi pemilu miwah pilkada. Turmaning mangdané ngutamayang tata titi ring sajeroning pengawasan pemilihan warsa 2024. Tios ngrauhin Bawaslu Bali pelantikan taler kasaksiang samian anggota Bawaslu Buleleng, Ketua KPU Buleleng, perwakilan Bakesbangpol saha angganing camat sawewengkon Kabupaten Buleleng. Selanturnyané Ketua Bawaslu Buleleng nugesang risampun pelantikan inucap, para Panwascam pacang ngawit makarya anutin proses tahapan pilkada sané mamargi. Ini tentunya mereka dapat melakukan tugas dengan sebaik-baiknya, mengawasi semua tahapan penyelenggaraan pemilihan sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Itu adalah amanat yang digariskan kepada kita di pengawas pemilu untuk memastikan bahwa seluruh tahapan ini berjalan sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Tentunya itu harapan kami terhadap teman-teman yang sudah dilantik. Dané ngwewehin para Panwascam mangdané digelis ngwangun prakanti sareng baga sané mapaiketan ring kecamatan. Yasri Yuli, Bali TV.